Hautakufa namna gani tajiri? Utalalaje mazee? Ih, nki eke tata? Unaacha mali, unawacha permanent, unawacha plato, unawacha watoto wako ng'ambo, America, abande bakare Australia, abande bare pi Singapore, lakini makweri tari koigwa Singapore. Haki, utalala. Utalalaje ukiwa unamwamini ama unalala bila kumwamini nani? Mungu kama mwokozi wa maisha yako maze. Cheki maandiko. Sasa ni aje unaonaje sasa? Onye na abana basinyire, nabo oratige ekanisa ase enchera y'abana. Baiseke kombamu, abana bagwesoka bosi, bagotara bitirianda abana baito abaiseke. Bono chikanisa nonye chiaturubani tari gwancha goita abarisia na abarai be chikanisa chionsi chidini chionsi ezi, na ekegori giaikire igo batagete gocha buna baiboretwe ekanisa ime. Bono kogochia gotebia abana ng'a gaki gocha beri nkware kobeka egoteba ng'a sss mzee chunga wako, do your own business. Gocha buna are, ekanisa neya ise ore igoro tari yao. Igo bono nabo arache nache gotigana Nabo bare nonya mbang'ina baito rero tabari abange mbari gwesoka yanga gokumia ng'a oyo nomong'ina bwa omogaka, oyo nomong'ina bwa omorisia, oyo nomokungu omopasi, nabo akobeka buna omonto ore epae yanga. I'm telling you abana Nyasaye, ense yaerire. I'm telling you dunia hii imefupisa maisha ya mwanadamu kwa sababu ya kutomtii Mungu. Inche nagotebia, ekero togotebia mokungu omonto ng'a oyo omokang'u obeke oyo, ebi nabio gwacha agesakane mokaye aye nomorere, kora ebinto biao naki egoseretie omosacha akorara jikoni. Omanyete abakungu mbare basaretie abasacha bakorara jikoni orara nyomba epermanent chirumu ikomi, gose ng'o okoagacha ebungaro ng'a bono agotogia. Mokungu namanyete ebungaro niki? Otakomanyete aye nomosacha. Akogoseria korwa ebungaro eye, naende agotebia gira esika ritari ng'umbu bari gochaberia ng'a gochaberia one, enyomba eye moagachera iso, korwa rero ninche bweka ngonyerara. Ninki mama? Igo nagotebia omwana one tigera igo. Egeka Isaka ang'embora ebwate chiaraba mpaka bono, kwansa buna naye kwagete engaiti bono ekero kware omosigo. Nyomba etari konyerara rero. Haki ya Mungu mzee ukiwa profesa utalala kwa store. I'm telling you, eyio naye ense yaikire mate. Wewe utafukuzwa, maisha yatafupishwa. Okoagacha ebung'aro chire omochanso obeke baka egeita baka esitima, egari noyo eprato, lakini okorara chokoni. Oserire nomokungu. Bebete esuti na etai lakini inse nkorara ne chokoni mokungu abatire omochaso na egungo nere obwate. Naye tindi gokwana lakini ense emanyete. Eh, ndiagotebia abanto bogima bweng'ea. Igo baria moa igo baria mwasomirie abana, na baria mwaagachire chipermanent, baria mwasomire more ebirogo ebinene ense eye, mokungu tamaeti ng'a nosomete nore ekerogo. Aya, kogocha nyomba bono ogokanyeka, obe omwana omonene, abana bao omoibori tibabe abana ba kabere. Gokoba egunkwara, orare echokoni, gose orare embera. Ki, inche nagotebia, obogima obokweng'ea. Inche nagotebia, aye mwanche Yeso oria otagosari, ore o kare na kare. Eyio nere obwo nabwo obogima abanto bamenyerete. Iga agotiga osomie abana okoorora rikwa emeremo, baiseke komamura, bagende abande bache ng'umbu, amanye kogochaka pore pore. Bono inki okomogosa obwate abana chigoti, bagocha ne chigari? Eh, gocha beria ago ame tari akora ebenki, bono aye ninki bobegete afuta nsa? Inche nere oranche orikere, onye togwancha ogende embera, gose orare echikoni, ebinto bionsi nere obwate, nere emanager, nere omoaccountant. Kumia ng'a naye naro, mwateba ng'a ngokumia ore okumike onye onye ense eri, igo ninkumete. Basacha bono twabokigwe, bono tokanyete buna enderema ebekire amabere amayio, tori kobugia na obugie. Aye karagache okorera abana esukuru, naende buna okobaka okanyeke, obe omwana omonene bwa omokungu, abana bao babe abakabere. Onye tari bo, ogende konene gose ogende chokoni. Aye orachore. Gose ogende ase Yeso amang'ana aye. That is where we are now. Lakini otari crusade inde, iga tokore ogosaba mong'aini ng'ogocha.